Entre Bosques Condominio. Casas de campo vacacionales por solo 300 millones de pesos. Para vivir, para disfrutar y para rentar. 20 exclusivas cabañas de 75 metros cuadrados cada una, en un entorno de exuberante vegetación ubicadas en la Milla de Oro de la bella Mesa de los Santos, en un lote contiguo al Pony Parque. Disfruta de la mesa a su ritmo, en una casa de campo rodeada de lujo y confort. Con piscina climatizada, sauna, jacuzzi, salón de encuentros, zona de fogata, bicicletero, alcantarillado, red de alumbrado público con lámparas solares, fibra óptica, acueducto y huerta orgánica. Suba y separe con 20 millones. Financiación directa a 12 meses. Construye y vende Incomesa.